أنا كتير تسببت بزعلك ما هيك؟ دفعتي تمن غالي وتعذبتي وانأذيتي من شاني. يا ريت كانت القصة شوية عذاب وخلص. الموضوع بالنسبة إلي مو بهالبساطة. لو سمحتي لا تحاولي تصعبيها. أنا ما عم حاول صعبها، بس يا ترى القصة سهلة؟ نيفين موتت حالها بسببي وأنا مستحيل أنسى، وكل الناس هلأ واقفين ضدنا أنا وياك. حياتي اسمعيني، حتى لو وقفوا الكل ضدنا أنا وياكي ما بيهمني ورح ضل معك. ناريمان، أنا لو شو ما صار ما رح أتخلى عنك أبدا. أنا بتعب إذا كنت بعيد عن عيونك. أنا بموت وما بتخلى عن حبك. بدي تكوني إلي. بدي منك وعد ما تكوني غير معي. رح كون معك أسعد حدا بهالعالم. بفهم من هالسكوت وافقتي. الموضوع منتهي عندك مو هيك؟ ماجد، أنا رح ضل معك لآخر عمري، لآخر عمري. Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bir aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar hep sana koşan. Varsın, olsun kötülükler, dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi. Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bir aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar hep sana koşan. Varsın, olsun kötülükler, dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi. Yollar, zamanlar hep sana koşar. Varsın olsun kötülükler dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi tutunuyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi. يا ريت لو فيني ضل معك هيك. جبت لك معي شغلة وبدي تقبليها مني. ممكن تلبسيه مرة تانية إذا بتسمحي؟ موافقة. رح كون إلك لآخر حياتي. أنا كتير كتير بحبك. أنا بموت بعيونك.